Hujan deras yang mengguyur kota Semarang sejak Rabu 11 Desember 2024 siang telah menyebabkan banjir di sejumlah wilayah kota tersebut. Curah hujan dengan intensitas tinggi yang turun sejak siang menjadi penyebab utama banjir yang melanda beberapa kawasan di kota Semarang. Menurut informasi yang diunggah di akun Instagram @infoka, IADAN Semarang, banjir terjadi di berbagai daerah seperti Leburan, Bubakan, BTC, Tembalang, Tandang, dan Jalan Majapahit. Banjir ini juga berdampak pada kemacetan lalu lintas di sejumlah ruas jalan akibat debit air yang terus meningkat, sehingga mengganggu pergerakan kendaraan. Post INJNet Infoka IADAN Semarang terkait banjir ini mendapat banyak komentar dari warganet.